Hola, hermanos y hermanas. Bienvenidos al canal de Oración Milagrosa. Alguna vez te has preguntado si hay una manera poderosa de proteger de hechizos, maldiciones, chismes, envidia y toda la energía negativa que podría estar afectando tu vida? Bueno, has venido al lugar correcto. En el video de hoy compartiremos contigo una oración verdaderamente poderosa que te ayudará a romper estos lazos no deseados y liberar de cualquier influencia negativa que esté afectando tu bienestar. A menudo nos convertimos en objetivos de energías negativas que pueden drenarnos emocionalmente, obstaculizar nuestro progreso y dejarnos desanimados. Pero no te preocupes, esta oración es una herramienta potente para neutralizar estas energías, romper cualquier hechizo o maldición lanzada contra ti y restaurar la armonía y la positividad en tu vida. Esta oración es tan efectiva y poderosa que sentirás la necesidad de incorporarla en tu rutina diaria para mantenerte protegido contra cualquier negatividad que pueda surgir. Prepárate para una experiencia transformadora mientras profundizamos en esta poderosa oración. Unid a nosotros y descubre cómo romper hechizos, maldiciones, chismes, envidia y toda la energía negativa que podría estar afectando tu vida. No dejes que estas influencias negativas te detengan más. ¿Estás listo para un cambio positivo en tu vida? Entonces ven y mira el video hasta el final mientras revelemos los secretos de esta poderosa oración y comenzamos este viaje de liberación y protección contra energías negativas. No te pierdas esta oportunidad única de fortalecer tu ser y recuperar tu paz interior. Te estamos esperando y no olvides darle un like, compartir con tus amigos y suscribirte al canal para mantenerte actualizado con nuestro contenido transformador. Estamos ansiosos por ayudar a traer luz y positividad a tu vida. Comencemos. Señor, mi Dios, me presento ante la presencia de Jesucristo y me someto a su poder. Fortaleceme, oh Señor, y vestim con tu fuerza. Ahora me pongo la armadura de Dios para resistir los ataques del diablo. Me mantengo firme, cenado con la verdad, cubierto de justicia como un coraza. Tomo el escudo de la fe para apagar todos los dardos encendidos del maligno. También me pongo el casco de la salvación y la espada del espíritu, que es la palabra de Dios. En el nombre de Jesucristo crucificado, que murió y resucitó, ado y silencia todos los espíritus del aire, la atmósfera, el agua, el fuego, el viento, el suelo, el subsuelo y el infierno. En esta poderosa oración me conecto con la divinidad buscando protección contra influencias negativas que pueden afectar mi vida y mi alma. Me someto al poder de Jesucristo, fortaleciendo mi posición contra los ataques del diablo. Me visto de verdad y justicia preparado para enfrentar cualquier adversidad que pueda venir hacia mí. Al abrazar el escudo de la fe, estoy protegido de las flechas encendidas del maligno que buscan debilitarme y desviar mi propósito. Tomando el casco de la salvación, estoy protegido en mi mente, manteniendo la seguridad de mi redención en Jesús. Finalmente, empuño la espada del espíritu, que es la palabra de Dios. A través de la palabra, encuentro guía, fuerza y poder para resistir las influencias negativas a mi alrededor. En el nombre de Jesucristo crucificado, ado y silencio a todos los espíritus que buscan hacerme daño. En esta oración declaro mi confianza en el poder divino para romper hechizos, maldiciones, chismes y toda energía negativa dirigida contra mí. A través de mi conexión con Dios, encuentro protección y liberación. Señor mi Dios, en este momento te presento todas las situaciones donde he sentido el peso de hechizos, maldiciones, chismes y energía negativa dirigidos contra mí. En el nombre de Jesús te pido que rompes estas influencias y me liberes de su dominio. Paz celestial, reconozco que no estoy luchando contra seres humanos, sino contra maldad espiritual en lugares altos. Pongo toda mi confianza en ti, sabiendo que eres el Dios poderoso que conquista todas las batallas.
Empoderarme con tu armadura y fortaleceme con el espíritu santo para que pueda resistir y superar cada influencia negativa que se levante contra mí. En el poderoso nombre de Jesús, declaro la ruptura y nullificación de todos los lazos de hechizos, maldiciones, chismes, envidia y energía negativa que han afectado mi vida. Rechazo estas influencias. Padre, name de tu paz y gracia, deja que tu luz brille intensamente sobre mí, disipando toda oscuridad y trayendo renovación y sanación a mi vida. Empoderarme para caminar en rectitud, amor y perdón, para que pueda ser un canal de bendiciones para otros, incluso frente a la adversidad. Señor, me rindo completamente a ti, confiando todas mis preocupaciones, miedos y ansiedades en tus poderosas manos. Empoderarme para ser purificado en corazón y mente, renovandome por completo. Que yo sea transformado por tu amor y gracia para que la energía negativa se disipe y sea reemplazada por tu paz y alegría. Te alabo, Dios fiel, porque sé que escuchas mis oraciones y intercedes por mí. Te agradezco por tu protección y liberación. Señor mi Dios, en esta oración declaro y proclamo el poder del nombre de Jesús sobre todas las áreas de mi vida. Auto y silencio cualquier influencia maligna que pueda estar presente, salando con la preciosa sangre de Jesús el aire, la atmósfera, el agua, el fuego, el viento, el sueño y sus frutos. Así como todo lo que me rodea, el subsuelo y el infierno. En el nombre de Jesucristo rechazo y prohíbo a cualquier espíritu inmundo, asambleas de grupos satánicos, emisarios o cualquier ser asociado con ellos que busque hacer daño, venganza o perjudicarme, a mi familia. Amigos o a cualquier persona con la que tengamos contacto. Coloca una barrera protectora sobre nuestros hogares, posiciones, medios de subsistencia y todas las áreas circundantes. Padre Celestial, protege a cada uno de nosotros, manténnos a salvo y aleja cualquier influencia negativa que intente afectarnos. Fortalecenos en tu presencia para que podamos vivir en paz, amor y armonía disfrutando de las bendiciones que nos das. Además, Señor, deja que tu amor y luz brillen a través de nosotros, atrayendo tu gracia y disipando cualquier energía negativa que pueda surgir. Danos la fuerza para perdonar a aquellos que nos han herido y vivir en unidad y compasión, reflejando tu imagen al mundo. Padre, confío en ti. Declaro que estoy cubierto por el poder de la sangre de Jesús. Te agradezco por tu protección constante y por escuchar mis oraciones. Permanecer firme en la fe, sabiendo que estoy seguro en tus manos poderosas. Señor mi Dios, en esta oración me rindo a ti por las viejas situaciones donde he sentido la opresión de hechizos, maldiciones, chismes, envidia y energías negativas que se han dirigido contra mí. Clamo en el poderoso nombre de Jesús para romper y anular los efectos de estas influencias malignas. Padre Celestial, te pido que envíes tu Santo Espíritu para purificar y renovar mi corazón y mente, liberándome de cualquier resentimiento, amargura o deseo de venganza que haya surgido por las acciones de estas energías negativas. Danos la fuerza para perdonar a quienes nos han dañado y avanzar con amor y compasión. En el nombre de Jesús rechazo y renuncio a cualquier conexión o alianza con hechizos, maldiciones, chismes. Que toda influencia de estas fuerzas malignas se rota y deshecha en mi vida. Declaro que soy libre de cualquier vínculo y mi corazón y mente están abiertos para recibir la paz y las bendiciones de Dios. Padre, name con tu amor y luz para que pueda brillar como un ejemplo de bondad y verdad. Danos la fuerza para vivir en armonía con los demás, resistiendo la tentación de participar en chismes o alimentar la envidia. Ayúdame a fortalecer mi fe en ti para que las energías negativas no encuentren lugar en mi vida. En tus manos poderosas rindo todas las consecuencias negativas que pueden haber surgido de estas influencias. Confío en ti para traer restauración, sanación y renovación a todas las áreas afectadas y confío sabiendo que estoy protegido por tu presencia.
Padre, te agradezco por escuchar mi oración y por estar siempre presente en mi vida. Fortaleceme diariamente para resistir estas influencias y vivir una vida llena de paz, alegría y positividad. En el nombre de Jesucristo y por los méritos de su preciosa sangre, rompo y disuelvo cualquier maldición, hechizo, cedo, brujería, atadura, codicia, trampa, mentira, obstáculo, engaño, diversión o distracción. Cadenas espirituales o influencia espiritual. Yo también rompo cualquier enfermedad del cuerpo, alma, mente o espíritu que se nos haya impuesto en este lugar o en cualquier persona, lugar y cosa mencionados por cualquier agente, así como cualquier efecto que pueda ser causado por nuestros propios errores o pecados. Padre Celestial, te confío todas estas influencias negativas y te pido que las disperses con el poder de tu gracia y amor. Permitim caminar en rectitud y buscar tu voluntad en todas las áreas de mi vida, superando los obstáculos que el enemigo pueda poner en mi camino. En el nombre de Jesús, empoderame para vivir en santidad, cultivando un corazón puro y una mente renovada en ti. Señor, te pido que tu paz y tu amor inunden mi vida y repelan cualquier energía negativa. Líname con tu presencia para que pueda ser una luz brillante en medio de la oscuridad. Empoderame para perdonar a aquellos que me han herido y amar a los que me persiguen. Te agradezco, Señor, porque sé que escuchas mis oraciones y intercedes por mí. Confío en ti para romper y disolver todas las influencias negativas que se han lanzado contra mí. Seguir confiando en tu fidelidad, el poder de tu nombre, sabiendo que estoy protegido y libre en ti. Padre Celestial, en esta oración te confío todas las consecuencias de maldiciones y hechizos negativos que han afectado mi vida. Te pido que restores completamente todas las áreas dañadas, aliviando el peso de estas influencias y abrazando la libertad que tengo en ti. En el nombre de Jesús, que tus bendiciones fluyen abundantemente en mi vida, y que todos los intentos de hacerme daño sean frustrados por el poder de tu nombre. Padre, te pido que me fortalezcas con tu verdad, con la certeza de tu amor. Líname con tu Espíritu Santo para que pueda discernir los planes del enemigo y permanecer firme en ti. Empoderame para resistir toda forma de negatividad y vivir una vida alineada con tu voluntad. Señor, en tu nombre, prohíbo que cualquier espíritu maligno acceda a mi vida, mi familia y mis relaciones. Rechazo todas las influencias negativas que han intentado dividirnos y causar conflictos. Que tu amor y paz permeen cada aspecto de nuestras vidas, alejando toda discordia y envidia. Padre, te confío a todas las personas involucradas en estas influencias negativas, dándoles la oportunidad de arrepentirse y experimentar tu gracia transformadora. Ayúdame a perdonar a aquellos que me han dañado, amar a mis enemigos y a orar por los que me persiguen. Te agradezco, Padre, por tu fidelidad, por estar siempre a mi lado. Confío en ti para romper y disolver todas las maldiciones, hechizos, chismes, envidia y energías negativas que han intentado afectarme. Seguir caminando en tu presencia, confiado en tu protección y el poder de tu nombre. Señor, mi Dios, ahora coloco la cruz de Cristo entre mí y todas las generaciones de mi árbol familiar. En el nombre de Jesucristo declaro que no habrá comunicación entre generaciones y que toda comunicación será filtrada a través de la preciosa sangre de nuestro Señor Jesucristo. Te pido que tú, Dios soberano de las edades futuras, todopoderoso y omnipresente, actions de acuerdo a tu voluntad. Tú eres quien convierte incluso el rocío en llamas en Babilonia. Pido tu protección. Tú eres el sanador de nuestras almas y el creador de la salvación para quienes confían en ti. Te imploro que expulsen cualquier presencia maligna, cualquier maldición, maldad ojo y acciones de personas maliciosas que pueden actuar contra tu siervo necesitado. Señor, confío esta situación a ti, sabiendo que eres el Dios poderoso que pueda hacer todas las cosas.
Te pido que purifiques y restores todas las áreas afectadas por estas influencias negativas. Dame poder para perdonar a quienes me han herido y para avanzar con fe y esperanza. Ayúdame a confiar completamente en ti, sabiendo que eres mi refugio y mi fortaleza. En el nombre de Jesús renuncio a cualquier asociación o conexión con la oscuridad. Declaro que soy un hijo redimido de Dios a través de la sangre de Jesús. Rechazo cualquier influencia maligna en mi vida y en mi familia. Pido que tu Santo Espíritu lín cada parte de mi ser, trayendo sanidad, liberación y restauración completa. Te encomiendo a todas las personas involucradas en estas acciones negativas y pido que tu gracia llegue a ellas y que puedan experimentar tu amor transformador. Dame poder para perdonar a los hombres, para orar por ellos, para que tu perdón y redención también se manifiesten en sus vidas. Te agradezco, Dios misericordioso, por escuchar mi oración. Confío en ti para romper todas las cadenas y influencias malignas que han intentado alejarme de ti. Permanecer firme en mi fe, sabiendo que estoy seguro en tus manos. Padre Celestial, te encomiendo todas las preocupaciones y consecuencias de estas acciones maliciosas. Te pido que las disipes con tu poder y justicia. Ayúdame a recordar que tú eres mi protector y proveedor y que nada pueda separarme de tu amor. En el nombre de Jesús, declaro que soy libre de todas las maldiciones, hechizos y influencias negativas que se han lanzado sobre mí. Rechazo el poder de la oscuridad y busco refugio en tu luz. Dame poder para caminar en la libertad y plenitud que tengo en Cristo, sabiendo que soy una nueva creación en ti. Padre, te pido que continúes trabajando en mi vida. Te agradezco, Padre, por tu fidelidad y amor incondicional. Gracias por estar siempre a mi lado, incluso en las situaciones más difíciles. Confío en ti para romper y disolver todos los lazos negativos. Ayúdame a vivir en tu paz y alegría, sabiendo que estoy seguro en ti. Tú, Señor, soberano y poderoso para toda la humanidad, extiendo mis manos en busca de tu ayuda y protección. Te pido que extiendas tus manos poderosas, tus brazos elevados y protectors y vengas a protegerme y asistirme. Envía a tu ángel de paz, un fuerte protector del alma y del cuerpo, para ailjar y mantener lejos todas las fuerzas del mal y la malicia de individuos corruptos y envidiosos. Bajo tu protección, que pueda cantar con gratitud, el Señor es mi pastor y mi ayudador. No temerá hombres malvados y engañosos ni temerá el mal, porque tú estás conmigo, tú eres mi Dios, mi fuerza. Padre Celestial, te confío todas mis preocupaciones y miedos. Reconozco que tú eres mi refugio y mi fuerza, y en ti encuentro seguridad y paz. Dame poder para confiar plenamente en tu constante presencia en mi vida. Ayúdame a recordar que tú eres el Dios todopoderoso, capaz de protegerme y fortalecerme en todas las situaciones. Señor, te pido que me rodees con tu amor y me fortalezcas con tu gracia. Ayúdame a mantenerme firme ante la adversidad, confiado en que no estoy solo, porque siempre estás conmigo. Dame poder para enfrentar las dificultades con valencia y fe, sabiendo que tu fuerza es infinita y nada es imposible para ti. Te agradezco, Padre, por ser mi refugio y fortaleza en cada momento. Confío en ti para protegerme de todas las fuerzas del mal y para guiarme en tus caminos de justicia. Que tu constante presencia en mi vida sea mi fuente de paz y seguridad, el guardián de mi alma y el proveedor de todas mis necesidades. Te pido que continúes protegiéndome y guiándome en cada paso de mi camino. En el nombre de Jesús rechazo todo miedo y ansiedad que pueden surgir ante la adversidad y las fuerzas del mal a mi alrededor. Te pido que tu paz, que sobrepasa todo entendimiento, lín mi corazón y mi mente, trayendo serenidad en medio del caos. Padre, te pido que envíes a tu Espíritu Santo para fortalecerme y empoderarme para resistir las tentaciones y trampas del enemigo, para reconocer los trucos del maligno.
Y para tener la sabiduría de tomar decisions alineadas con tu voluntad. En tu poderoso nombre declaro que estoy protegido por tu presencia y la sangre redentora de Jesús. Te pido, Señor, que envíes a tus ángeles para rodarme y guardarme en todo momento. Padre Celestial, te confío todas las situaciones en las que he sentido la opresión del maligno y la influencia de energías negativas. Dame poder para caminar en justicia, perdonar a aquellos que me han herido y vivir una vida llena de amor y compasión. Te agradezco, Dios fiel, por ser mi escudo y fortaleza. Confío en ti para romper cada hechizo, maldición, envidia y energía negativa que se levant contra mí. Camino con fe, sabiendo que estás a mi lado, guiándome. Poderoso Señor, Señor de la paz, Padre eterno, te pido por tu misericordia sobre tu imagen. Protege este siervo suplicant tuyo de cualquier daño y calamidad que pueda venir del maligno. Protegim, mantén alejado del alcance del mal a través de la intercesión de la bendita y gloriosa Madre de Dios, la Virgen María, los radiantes arcángeles Miguel, Rafael y Gabriel y todos los santos del paraíso. En el nombre de Jesús reprendo, rompo y borro de mi vida cada maldición, hechizo, seducción, magia negra, mala suerte, poderes psíquicos, fascinations y brujería que se hayan lanzado sobre mí o mi familia. Padre Celestial, te imploro por todas las áreas afectadas por estas influencias negativas. Te pido que, en tu infinita bondad y poder, restores la paz, la armonía y la protección en mi vida y en la vida de aquellos que amo. Dame fuerzas para perdonar a quienes me han hecho daño y avanzar con fe y confianza en ti. En el nombre de Jesús declaro victoria sobre todas las fuerzas del mal. Fortaleceme con tu gracia y ayúdame a resistir las tentaciones y planes que el enemigo pone en mi camino. Permitime vivir una vida directada guiada por tu Santo Espíritu. Padre, te agradezco por tu fidelidad y amor incondicional. Confío en ti para protegerme de todo daño y guiarme. Seguir buscando tu presencia y viviendo en la plenitud de tu paz. Señor, mi Dios, humildemente me presento ante ti, reconociendo mi dependencia de ti en todas las áreas de mi vida. Te pido que continúes guiándome y protegiéndome de los ataques del maligno. Dame fuerzas para permanecer firme en mi fe y confiar en tus promesas, incluso frente a la adversidad. En el nombre de Jesús declaro la autoridad que tengo como hijo de Dios y reclamo victoria sobre todas las fuerzas del mal. Que todas las maldiciones, hechizos, seducciones y brujería son rotas y anuladas por el poder de la sangre de Jesús derramada en la cruz. Te pido que tu Santo Espíritu me fortalezca y me guíe en cada paso que dé. Paz celestial, te confío todos mis miedos y preocupaciones. Dame fuerzas para confiar plenamente en ti, sabiendo que tú tienes el control de todas las situaciones. Te pido que continúes guardando mi mente, mis pensamientos y mis emociones para que pueda vivir una vida de paz y plenitud en ti. Señor, te agradezco por tu amor incondicional y fidelidad. Confío en ti para protegerme de todas las influencias negativas y guiarme por el camino de la verdad y la justicia. En el nombre del Señor Jesucristo de Nazaret y por el poder de su cruz y resurrección de sangre, asumo autoridad sobre todas las maldiciones, hechizos malévolos, prácticas de vudú, brujería, rituals satánicos, encantamientos y deseos negativos en mi contra o que hayan sido transmitidos a través de la línea directa de mis antepasados. Por el poder de Jesucristo, el Señor resucitado, he roto toda la influencia que estas maldiciones tienen sobre mi vida y les ordeno que regresen a su fuente de origen y son reemplazadas por bendiciones. Pido perdón y renuncio a todos los votos personales negativos y acuerdos que hice con el enemigo. Imploro al Señor Jesucristo que me libere de cualquier cautiverio al que he estado sometido. Declaro que la sangre que derramaste afecta todos los aspectos de mi vida, mis relaciones, mi ministerio y mis finanzas.
Estoy agradecido por tu amor infinito, la protección de tus ángeles y la plenitud de tu abundancia. Señor, te encomiendo todas las áreas afectadas por estas influencias negativas. Pido que tu gracia transformadora restore cada aspecto de mi vida y me guíe hacia tu voluntad perfecta. Dame poder para perdonar a quienes me han donado y avanzar con fe y confianza en ti, en el nombre de Jesús. Dame poder para resistir las tentaciones y trampas del enemigo y ayudarme a vivir una vida directada y santidad. Te agradezco, Señor, por tu fidelidad y amor eterno. Confío en ti para romper todas las cadenas y maldiciones que intentan detenerme y ayudarme a caminar en libertad y victoria sabiendo que siempre estás a mi lado. Padre Celestial, me presento ante ti buscando tu protección y refugio. Reconozco que solo tú puedes romper cada plan malvado que ha intentado oprimirme. Pido que tu luz disipe toda oscuridad y que tu gracia me envuelva trayendo sanación y restauración a todos los aspectos de mi vida. En el nombre de Jesús, proclamo victoria sobre todas las obras del enemigo. Ordeno que todas las cadenas que me atan sean rotas por el poder de tu nombre. Rechazo el poder del mal y me refugio en ti, oh Dios, confiando en que tu protección es invencible. Padre, por favor, continúa guiándome en la rectitude y renueva mis fuerzas. Derrama tu Santo Espíritu sobre mí, permitiéndome discernir las trampas del maligno y resistir todas las tentaciones. También, empoderame para perdonar a quienes me han donado, porque sé que el perdón es una poderosa arma para romper las cadenas del enemigo. Señor, te encomiendo a todas las personas involucradas en estas prácticas malévolas. Pido que tu misericordia leg sus corazones y que puedan arrepentirse y encontrar salvación en ti. Empoderame para ser un instrumento de amor y perdón reflejando tu carácter en un mundo lleno de odio y resentimiento. Te agradezco, Padre, por escuchar mi oración y actuar mi favor. Confío en ti para romper cada hechizo, maldición y influencia negativa que ha tratado de alejarme de ti. Fortaleceme cada día y guíame en tus caminos de justicia, en el nombre de Jesús. Amén. Quiero agradecer a todos ustedes por unirse esta poderosa oración para romper hechizos, maldiciones, chismes, envidia y todas las energías negativas que pueden estar en su contra. Recuerden repetirla diariamente durante los próximos 5 días para fortalecer aún más su petición. No olviden darle un me gusta y compartirla con aquellos que pueden necesitarla. Juntos podemos traer esperanza y transformación a muchas vidas. No olviden suscribirse al canal para recibir oraciones poderosas a diario que alimentan su fe y les ayudarán a enfrentar los desafíos de la vida con confianza y valencia. Que esta oración sea una fuente de protección, paz y liberación en su vida. Creen en el poder de la oración y en el amor incondicional de Dios. Difunden la palabra y hagan una diferencia en las vidas de quienes les rodean. Gracias por ver este video y por ser parte de esta comunidad de fe y esperanza. Que el Señor bendiga su vida abundantemente y responda a sus oraciones y peticiones según su voluntad. Hasta la próxima oración poderosa. Dios los bendiga.